Nu le pa a serhsatmi cu harnak an tong ṭhiam. Fapa hrut nih cun a pa kha awlokchong in a tuah i a hringtu a nu caah lungretheihnak a si. Phungthlubia a ngan 17 a hme 25. Mihrut nih a pa chimhhrinnak kha zei ah a rel lo. Phungthlubia a ngan 15 a me 5. Fapa fim nih cun a pa chimhhrinnak kha a ngaih. Milungpuam nih cun ka palh tiah a ti bal lo. Miṭha nih cun dinnak theitlai kha an ei. Mihrawimang nih cun zaang ennak kha buh le sa tluk in an duh. Na biachim kha i ralring law na nunnak kha naa veng ko lai. Phungthlubia a ngan 33 a hme 1 in 3. Nu le pa a serhsatmi cu harnak an tong ṭhiam. A pa kha a hlawtmi cu zeitluk in a nganmi minchiatnak in a min thangmi a si. A nu kha a thin a hungtermi cu Pathian chiatserhnak an ing lai. Sirus a ngan 3 a hme 18. Pale ṭhathnemnak kha zeirel loin a um i pale sual a phorhmi hna fale cu an hruh man an hmuh lai. Samuel pahnihnak David siangpahrang pa pakhat a simi Absalom cu dinfel lomi hna he aa kom i a pa a rak dong i a pa nunnak kha a rak thihpaih. Cu fapa hrut Absalom cu sarthih in a rak thi. Nulepa cungah a sualmi fale hna an donghnak cu a ṭhat hrimhrim lo. Persia siangpahrang Koros AD 628 cu a ram a rak uk lioah a pa kha a rak thah. Zeiti a si hmanh ah an hrut man cu amah hrimhrim nih a rak ing ṭhan. Koros siangpahrang a fapa upa bik cu a nunnak a vengtu hna he aa kom i Koros siangpahrang kha an tlaih hnu ah thirhri in an ṭem i thong an tlak. Cu hnu ah a fale taktak hna nih a ding lo a hrokhrolnak phunphun kha sual an phawt. Nangmah cu na pa kha thihdan na rak pek caah kei zong nih nangmah kha cu ve bangin ka tuah ve lai, tiah a ti i Koros siangpahrang pa kha thihdan a rak pek. A ngaite kan chim ahcun Koros siangpahrang pa nih a fapa kha ṭhatlonak ro a rak pek caah cu ṭhatlonak theipar cu amah hrimhrim nih a rak zun ṭhanmi a si kan ti khawh. Mi nih a tuahmi cu a zun ko lai. Galati a ngan 6 a hme 7.